between the European Union and Thailand are very good. We have it tested by the ambassadors at the last meeting, 1 hour before. Prime Minister Jingluk has visited Europe, several member states, and a number of e-founded projects in Thailand are on the table, and in this case Ambassador David Littman could give you an answer if you have questions at this time. My personal summary and the summary of the delegation, together with my Vice President Thomas Goebbels. We are on a positive bottom line. Free trade agreement and partnership and cooperation agreement are in the interest of both sides, Thailand and the EU side, and under the Lisbon Treaty, the European Parliament is responsible for the conditions of the free trade agreement. We need to vote in favor with majority for PCAs and FTAs. Thank you very much. แล้วก็ในการประชุมที่เพิ่งผ่านไประหว่างคณะทูตของสหภาพยุโรปเนี่ยก็ได้มีการพูดกันว่าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยแล้วก็สหภาพยุโรปเนี่ยเป็นไปด้วยดีซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยก็ได้มีการพบท่านนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์แล้วก็ได้มีการพูดถึงว่าทางนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ได้ไปเยี่ยมยุโรปซึ่งทำให้เน้นถึงความสัมพันธ์นะคะนอกจากนั้นเนี่ยประเทศไทยก็มีโครงการหลายๆโครงการที่ทางสหภาพยุโรปให้การช่วยเหลืออยู่ซึ่งทางท่านเอกอัครราชทูตเดวิดแมนจะให้ข้อมูลได้เพิ่มมากขึ้นถ้าเกิดว่าทางท่านสื่อมวลชนสนใจทั้งนี้เนี่ยในการสรุปการเยือนครั้งนี้เนี่ยทางคุณเบรเดอร์แล้วก็คุณเบรเดอร์ลังเกนแล้วก็คุณโกโบเนี่ยก็อยากที่จะทิ้งท้ายไว้ว่าทางสหภาพยุโรปทางรัฐสภาสหภาพยุโรปเนี่ยต้องการที่จะลงนามลงเสียงส่วนใหญ่ให้กับการทำFree Trade Agreement หรือว่าการเขตการค้าเสรีแล้วก็ Partnership and Cooperation Agreement คือการตกลงในการมีส่วนร่วมแล้วการร่วมมือกันระหว่างประเทศไทยและสหภาพยุโรปในที่สุดนะคะก็ทายไว้แค่นี้นะคะถ้าเกิดว่า Are we opening for Q&A? Yeah, maybe just a quick word, if I could, on relations between the European Union and Thailand, because I think it's important that you understand that over the last few months there has been a huge increase in visits and cooperation between the European Union and Thailand. ก็อยากจะเน้นย้ำทางท่านเอกอัครราชทูตเดวิดลิทแมนนะคะซึ่งเป็นเอกอัครราชทูตประจำสหภาพยุโรปประจำประเทศไทยอยากจะเน้นย้ำเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างสหภาพยุโรปกับประเทศไทยที่จะได้เห็นว่าตั้งแต่ต้นปีจนมาถึงณเดือนนี้เนี่ยได้เห็นว่ามีการเยือนจากหลายๆท่านเจ้าหน้าที่หลายๆท่านระดับสูงของสหภาพยุโรปค่อนข้างมากนะคะมาที่ประเทศไทยค่ะ I've been ambassador here for 3 years, and in the first 2 years there wasn't a single foreign minister from the European Union that visited Thailand. ก็เป็นทูตมาที่นี่3 ปีแล้วใน2 ปีแรกเนี่ยมีแค่เจ้าหน้าที่ระดับสูงก็คือรัฐมนตรีว่าการต่างประเทศของสหภาพยุโรปมาแค่ท่านเดียวภายใน2 ปีแรกนะคะ In the past few months we have had the visit of 5 foreign ministers from the European Union to Thailand and Cathy Ashton, who is the EU foreign minister. แล้วที่ผ่านมาเนี่ยเฉพาะแค่ไม่กี่เดือนที่ผ่านมาประมาณ 7-8 เดือนที่ผ่านมามี5รัฐมนตรีจากสหภาพยุโรปเนี่ยมาเยี่ยมประเทศไทยซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือคุณนางแคทริน แอชตันซึ่งเป็นผู้แทนระดับสูงและรัฐมนตรีว่าการต่างประเทศของสหภาพยุโรปค่ะ We now have the visit as well of this delegation from the European Parliament, and in the next 2 months we will have Olli Rehn, the Vice President of the European Commission, and probably a bilateral visit from President Barroso, the President of the European Commission. So all this is simply illustrating that there is a strong move from Europe to consolidate its relations and strengthen its relations with Thailand. And of course, as you know, Prime Minister Yingluck has recently been to Berlin and Paris as well. ซึ่งภายใน2 เดือนที่จะถึงนี้เนี่ยก็จะมีรองประธานของคณะกรรมาธิการยุโรปมารวมถึงคุณบาราโซซึ่งเป็นประธานคณะกรรมาธิการยุโรปมา
ในการที่จะทำให้ประเทศไทยกับสภาพยุโรปเนี่ยมีความสัมพันธ์กันมากยิ่งขึ้นนะคะนี่แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยคุณยิ่งรักษณ์ก็อยู่ที่แล้วก็จะเห็นได้ว่าคุณยิ่งรักษณ์เนี่ยก็เพิ่งจะไปเบอร์ลินแล้วก็ที่ฝรั่งเศสที่ผ่านมา May I ask the media to identify your organization and your name before asking the question? Atara from Bangkok Post. Thank you for your briefing. I have a few issues. First of all, you mentioned that you support the FTA negotiations. So I just wondered, did you receive any information that the Thai civil society have expressed concern about this, not only the issue but also the process, the procedures in the negotiation? And if I'm not mistaken, my colleague from Prasha Thai also gave you a statement or something from the civil society to expressing this issue. Secondly, I think the impunity issue should be an issue of discussion between you and many NGOs and also governments, because if you're concerned about democracy and human rights, so far no state officials have been prosecuted. Even some of them have been prosecuted. They are granted bail, while less majesty prisoners or detainees are not getting anything, even the basic rights like bail. And thirdly, I think you mentioned ASEAN, so I would like to hear your view, whether you learned about the ASEAN Human Rights Declaration, which so far has been shunned for participation by the civil society in the ASEAN region, and so far it's still a secret. So I wonder, could you comment on this? Thank you. The first question under my vice president. Ladies and gentlemen, on the free trade agreement, before we will have a free trade agreement, we will negotiate. And of course, you have to enter negotiations to see what could be the result of such negotiations. Okay, thank you. Good sentence. So you have first to enter negotiations, and then you negotiate. And negotiations, that's giving and taking. The two sides have probably some problems to rise, but that's the reason why you negotiate and try to find a decent agreement which is suitable for both parts, for Thailand and the European Union. We know quite well that there are some representatives of the civil society who express concerns. I have full respect of non-governmental organizations, but what is called the civil society, in fact, are people who are self-appointed. International agreements are negotiated between governments and are adopted by parliaments. And the real civil society in each and every country are the parliamentarians, because they have the backing of the citizens. They are elected to negotiate. That doesn't mean that you don't have to listen to all the concerns which are raised. But when I hear that there should be no negotiations between the European Union and Thailand on an FTA because there could be a problem of alcohol, or because there could be a problem on medicine, I simply cannot understand this when I go to this country and see that people consume already alcohol. And that the medication seems also to be good, and that there is also already imported medication from a lot of other countries. So, with all due respect to the concerns which have been raised, and when we were yesterday at the Chamber of Commerce, they told us that we should speak to those people. We are ready to do so.
but we mainly think that we should try to negotiate between an elected government and the European Commission on one side, and the result of this had to be judged by the Parliament of Thailand and by the European Parliament. And something as well, before you can, if I could just add from a legal point of view, as a lawyer, you must understand that there are no negotiations that have taken place yet between the European Union and Thailand, and we all have our internal procedures to have what we call a negotiating mandate. Thailand has Article 190 of the Constitution, I don't have to remind you, and all the negotiating mandate for Thailand will have to go through Parliament, as it would in any democratic country. We have our own procedures as well, which involve the European Parliament and which involve the member states. So we have not actually started the negotiations yet, but of course